إن سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم، أنزل الشرع حنيفا رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. Salatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Aywa, relle ketin be ayar zugu ti pipiyo ya bahm ya wẽnnaam sẽn yeela: inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. Dẽl pipiyo ya bahm yama a yiib soab sẽn na n wa ya wẽnnaam sẽn yeela: wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. Yãmb sã n na n bu nebã ne taab soka bɩ bu ne tẽeg tɩrga, bʋɩ ne tẽeg tɩrga, bʋɩ tɩ bʋʋba zemse, bʋɩ tɩ bʋʋba maneg. Yẽla la arab nãmb sẽn boonde tɩ adl. Aywa, adl me yaa n boond tɩ justice, bɩ ma'ana ned ning fãa sẽn tʋm neerɛ, n tʋm tɩ manege bɩ b yawa manegrã la neerã, ned ning me sẽn tʋm tɩ pa zemse bɩ b yawa wẽng ninga a sẽn tʋma. Yãanda ya bũmb ninga sẽn yaa tẽeg tɩrga ne kɩt wẽnnaam menga yaa tẽeg tɩrg naaba. Wẽnnaam yaa tẽeg tɩrg naaba t'a a baooda yemsã nengame tɩ b yɩ tẽeg tɩrga. B yẽ tẽeg tɩrga b yɛla fãa gil pʋga, b bʋʋd pʋga bɩ b yɩ tẽeg tɩrga, b goam pʋga bɩ b yɩ tẽeg tɩrga, b tʋʋma la b alhanam fãa gil pʋgẽ bɩ b yɩ tẽeg tɩrga, b manesem pʋgẽ bɩ b yɩ tẽeg tɩrga. Wa ida hakamtum bayna annas an tahkumu bil adl. Yãmb sã n na n bʋ nebã ne taab sʋka bɩ bu ne tẽeg tɩrga tɩ tãm tɩ wẽgdõ tẽeg tɩrg me n lebende ya wẽgdõ la tẽeg tɩrg n lebende, bɩ maana sẽn t'a zagl pa tẽeg tɩrga, bɩ maana a wẽgem tɩ wẽnnaam yaa soaba sẽn zabd ne bõe wẽgdõ la a sagende ne tẽeg tɩrga. Wala inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wal ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wẽnnaam sagendame bil adl ne tẽeg tɩrga, wal ihsan la maan neere, wa ita'i zil qurba la yãk n nafɛ rog pẽdsba, yãk n nafɛ rog pẽds. Dẽnd wẽnnaam yeta a maan wãna sagendame wã ya wẽnnaam sẽn nongẽ la tẽeg tɩrga. Kɩta mosã tɩ tẽeg tɩrga wẽnnaam dĩinã pʋga a tara yɩɩdrem sẽn yaa bedre, a tara yɩɩdrem sẽn yaa bedre. Wa aya nambã huuniga hadis nãmb me leb n waame nabiyaamã alayhi salatu wasalam huunigi: inna almuqsitina ala manabir min nur ala yamin arrahman wa kilta yadayhi yaminu. Tɩ neb nins sẽn yaa tẽeg tɩrg rãmba, neb nins sẽn yaa tẽeg tɩrg rãmba b be mimban nam zugu zĩig sẽn yaa zĩ-zẽkedsɛ, aywa, n be arrahman rɩtg wɛɛngẽ la wẽnnaam nusa fãa yilli yaa rɩtgo la manabir min nur. Aywa, tɩ b be nuurã pʋga, b be nuurã pʋga. Aywa, bãmb la neb ninsi ya'diluna fi ahlihim wa ma walaw, ya'diluna fi ahkamihim wa ahlihim wa ma walaw. Bãmb la neb nins sẽn maan wãna sẽn tẽegd tɩrga b buud pʋga fi hukmihim, b sã n na n bʋ b tẽegda tɩrga la b tẽegd tɩrga b zaka rãmbe la b tẽegd tɩrga. Aywa, b nus sẽn so sẽn yaa bãmb sẽn so fãa yilli tʋm n taara yitame ne tẽeg tɩrga, tʋm n taara yitame ne tẽeg tɩrga wẽnnaam nengẽ. Dẽnd zĩ-kãngã bãmba rẽn paamame na n yɩ wẽnnaam pẽtba alkiom daare ne tẽeg tɩrg ninga bãmb sẽn yals ne dũni kaandɛ. Aywa, tɩ wẽnnaam na n tũ yaooba yaood ning sẽn yaa tẽeg tɩrg yaooba alkiom daara na n kɩt mosã tɩ b sã n gom tẽeg tɩrga yẽ me kẽeda zĩnsika tɩgse. Dẽnd tẽeg tɩrg ne f menga, tẽeg tɩrga ne f menga, bala ninsaala a pa segda wẽga meng, ninsaal pa segda wẽga meng. Wala dẽnd fo tẽeg tɩrg me ne wẽnnaam n kɩt mo tɩ wẽnnaam sẽn tʋg n zabd n yɩɩda yaa lagem taare, lagem taar ne wẽnnaam yẽ wẽgd dẽ la yɩ tẽeg tɩrg pʋga wẽnnaam zabdame ne lagem taare. Lem yẽ woto yaa tẽeg tɩrga ne fo koamba, tẽeg tɩrg ne f koamba yẽ me yaa bũmb ninga wẽnnaam dĩinã sẽn sagle tɩ fo wa yɩ ned ning mosã sẽn na n welg b taab mosã ned wakat kãngã a yaa bũmb ning sẽn yaa tẽeg tɩrgã n lebende tɩ wẽnnaam dĩinã gɩdgre. Rẽnd hadis waame Bashir hadisa d fãa gilli sẽn wʋmda kibare tɩ nabiyaamã sa sallam. Wakatẽ a Bashir baaba kõ la kũuni dẽ la kõ la kũuni n yaool n pa kõ a koamba taabe. Rel a Bashir sẽn deegd kũunã, aywa, a bãngem tɩ yaa yẽ la a bo welgã yaa n kõ. A Bashir ma wã sẽn deeg kũunã bãngem tɩ welgã yẽ n kõ tɩ yẽ yet tɩ yẽ pa na n deeg kũunã. Rẽndame tɩ nabiyaamã sa salam maan kasete ne kũun ninga ba sẽn kõ yẽ biigã kɩ mosã tɩ nabiyaamã sa salam na n sok baaba wã sʋka rãmb gese a kullu waladaka nahalta hada yalla fo koambã fãa gilli la fo kõ kũun kãngã bɩ tɩ ba wã yeele ayo zãn tɩ nabiyaamã salam yeele fala tushidni ala zur aw ala jaw ra wa maan yaa wa kɩt mam yɩ wẽgd kasete la wa kɩt mam yɩ aywa zãmb kasete. Donc tɩ Wẽnnaam nabiyaam salam yeel wãna fattaqullaha wa adilu bayna auladikum bɩ y zoe Wẽnnaam la y tẽ tɩdga yãmb koamba ne taab sʋka tẽeg tɩdg yãmb koambã ne taab sʋka bõe-yĩnga bala yãmb sã n pa tẽeg tɩdga yãmb koambã ne taab sʋka pipi yãmb na yɩ saob tɩ b wãag rogem na yɩ saob tɩ b wãag rogem na yɩ saob tɩ bãmb mengã kisg taaba na yɩ saob tɩ bãmb mengã pa nong taaba na yɩ saob tɩ wãn sãangã zakã pʋgẽ. Rel wakat kãng mosã tɩ Wẽnnaam diinã sagl mosã tɩ b yɩ neb nins sẽn na n zoe Wẽnde la d bʋg tɩ koambã tõnd tẽ tɩdga bãmb ne taab sʋka ya tẽ tɩdga bãmb ne taab sʋka me ya kũun wɛɛngẽ ya tʋm n taar wɛɛngẽ ya manesem wɛɛngẽ ya tɩ la tõnd maan wãna tõnd tẽ tɩdga aywa bãmb ne taab sʋka aywa sẽn ya zĩig ning fãa gilli dẽ me wilgame tɩ tẽ tɩdga koambã ne taab sʋka tẽeg tɩd koambã ne taab sʋka yẽ ya bũmb ning sẽn yaa diinã sagl tɩ me tẽ tẽeg tɩ ninga Wẽnd sẽn yeele wa iza hakamtum bayna nnas an tahkumu bil adl dẽn bala fo koambã ne taab sʋka fo segra tẽegã tɩdga aywa zĩ-kãngã tɩ sã n na n kell n paas beene dẽn sã yetɩ koambã ne taab sʋka zem tɩ yaa baaba zem tɩ yaa ma zem tɩ ya wugda wala karen-saam nambã mosã rẽn kɩtme wã karen-saamba yẽ me kẽe hadis kãngã pʋgẽ ittaqullaha wa adilu bayna auladikum zoe Wẽnde la y tẽ tɩdg yãmb koambã ne taab sʋka wilame tɩ karen-saam me kẽe beene bara karen-biisi lebga bõe karen-saambã koamba rẽn kɩ tɩ b karenga ba karem biiga ne karenga ba dẽn karenga biig mosã yẽ la karen-biiga wã la karenga baa wã mosã yẽ la karen-saambã sẽn yaa baa wã yẽ mosã yẽ me segda yɩ tẽn-tẽdg mosã neba rẽn kɩ tɩ b rat mosã tɩ b ãn tar fo yaa karen-saam n sa bɩ fo modg tɩ koambã sẽn na n karem fo nengẽ sẽn na n dee bãngrã fo nengã wã bɩ fo modg tɩ b zeng b taaba bãngrã kũun wɛɛngẽ zeng b taaba nonglem wɛɛngẽ zeng b taaba nimbãan-zoɛɛg wɛɛngẽ zeng b taaba maan neer wɛɛngẽ zeng b taaba sʋgsg wɛɛngẽ zeng b taaba hal n tõg tãk gesgo yẽ fãa yilli yaa zoe Wẽnnaam la y tẽ tɩdga koambã ne taab sʋka leb n ye woto yaa aywa ned ning me sẽn maana neere fo wilga b sab maan neere ned ning me sẽn maana wẽnga fo wilga soaba maan wẽnga rẽn kɩt mosã tɩ fo pa na n tʋg n wẽg karen-biiga fo pa na n wẽga karen-biise yaa fo koam la fãa gilli aywa leb n ye woto yaa fo karen-biisã pʋgẽ fo pa na n tõg n yãk neb sãnda n kõta kũun sãnda n welg t'a pa maan bũmb sẽn seg tɩ b kõ wa kado namba bara sã n kado n be dɩl wakat kãngã tɩ yaa ne ning sẽn lɛka ne ning sẽn maana woto yẽ na n paam kado kãngã yẽ soabã tẽ tɩdg pʋga bara sẽn maan ne ned soab rɛɛgda n maan neere sẽn maana wẽng me rɛɛgda a wẽnga dẽn yãame yaa kẽ tẽ tɩdg ninga Wẽnnaam sẽn sagem tõndã leb n ye woto yaa wa ne ned ning sẽn tar paga bɩ pagba yi bɩ pagba ta bɩ pagba naase dẽn fo tara pag bʋgo n zãada dẽd wakat kãngã hadis leb n yeelame tɩ tẽ tẽdga bãmb ne taab sʋka rẽn kɩtame hadis leb n waame n yaa pʋlem sẽn yaa wẽnga aywa ned roo ned sẽn wa n tar pagba yiibu bɩ sẽn yɩɩd rẽnna t'a sã n yɩ wẽgda n kell n kẽnka kellame n kẽng zĩiga to dẽd wakat kãngã yẽ me soaba a naaga wẽgdã pʋgã wa hadis n wa man kan lahu imra'atan famala ila ahadihima jaa yawm alqiyama wa shiqquhu ma'il aywa ned sã n tar pagba yiibu t'a kell n kẽng a yembr nengẽ n bas a yembre del alkiyom daare a soaba watame t'a bogra yaa n kille a wata ne bog killra mana bogr sẽn ki del yaa bõe yaa sẽn wuni t'a killa yaa sẽn wuni t'a pa bʋ tɩrg ye yaa sẽn wuni t'a pa yals tɩrg ye. Dẽ la sẽn pa yɛls tɩrgame, yaoodame pa na n yɩ tɩrga Wẽnnaam nengẽ. Ne ket Wẽnnaam na n wilga t'a bãnge tɩ wẽgda, aywa, a yaa bũmb ninga sẽn ya wẽnga tɩ neb fãa, dũni fãa, ãdem-biis fãa na n bãnge t'a zagl sẽn kẽnd woto wã yaa yɩ wẽgd yĩnga la Wẽnnaam sẽn maana woto. Del tẽeg tɩrga paoogã ne taab sʋkme a kẽeda yɛl ka tɛgse. Del sẽn yi pʋgẽ beene yaa rɩlgr wɛɛngẽ, rɩlgrã segrame tɩ zeng taaba. Wa kõma nengẽ me segda yɩ woto wã, pagbã nengẽ me segda yɩ woto. Aywa, leb n ya woto, aywa, yarem wɛɛngẽ, yarmã segda tẽega tɩrga, gãag zĩig wɛɛngẽ segdame n tẽeg tɩrga. Aywa, yaa zĩig nins fãa gilli tẽeg tɩrga sẽn segda maana la fõn maanda. Kũun wɛɛngẽ, b sãn na n kõba, b segda kõba lame tɩ zeng taaba. Sã n pa wa n mikame tɩ yaa tʋlsem n be ne nen-kãngã, tɩ tʋlsem pa be ne nen-kãngã, yẽ soaba yaa toore. Tʋlsem sã n be, ka wa tʋlsmã beeme, ka wa tʋlsmã ka be, yẽ soaba yaa toore. La ãmba sãn mikame tɩ tʋlsmã sẽn be ned ning nengẽ wã, yã soab me segda tara tʋls-kãngã. Dẽnd wakat kãngã yãmb zeng b taaba, a yaa bũmb ning sẽn yaa tɩlɛ, aywa, tɩ kẽ Wẽnnaam sẽn sagem tõndo tɩ rɩ neb nins sẽn na n tẽeg tɩrga, aywa, d tʋʋmã fãa gill pʋga. Leb n yaa woto yaa Wẽnnaam yam tɩ tẽeg tɩrga d goamã pʋga, goam pʋga bɩ tẽeg tɩrga. Tẽeg tɩrga goam pʋgẽ yaa bõe? Ay, fo sẽn dat n bu ned zugu, dat n gome ned zugu, dat n kõ vẽenem ned zugu, bɩ wakat kãngã fo sã n paase, yẽ wẽgdo, fo sã n booge, yẽ wẽgdo. A zagl fo mi a zagl bɩ a zagl alhaal yaa wãna, bɩ fo bu sɩda a zugu, la fo ra wa tʋg n tiki fo n pa ratẽ, fo n kis yẽ, fo ne pa buude, fo ne pa dĩine, fo ne pa bõe pa rogme, fo ne pa zamaan yẽnge, tɩ fo tik yẽ mosã n dogla zugu sẽn paa tʋʋmdɛ, n dogla zugu sẽn paa zʋgdɔ, zogl bũmb ning n kane. Wakat kãngã fo me kẽ Wẽnnaam sẽn gedgã pʋgẽ. Bala Wẽnnaam wilg alqur'ana pʋgã: wala la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ha den Wẽnnaam yeelame yãmb sẽn kis zãma ra wa tus yãmba, yãmb pa rat zãma, yãmb pa rat neda, yãmb pa rat diinã, yãmb pa rat zamaana, bɩ yãmb pa rat buud ninga ra wa tus yãmba. Yajrimannakum shana'anu qawmin, ya zãma ning fãa, ala alla ta'dilu, tɩ tus yãmb tɩ yãmb pa tʋg n tẽeg tɩrg nebe, tẽeg tɩrg nebã mosã buud wɛɛngẽ, tẽeg tɩrg nebã wɛɛngẽ b hakɛ wɛɛngẽ, tẽeg tɩrg nebã wɛɛngẽ rogdbã sẽn tʋme bɩ rogd sẽn pa tʋme. Dɩl yãa fãa gilli ala alla ta'dilu. Wẽnnaam yeel mosã i'dilu, haya tẽeg tɩrga, tẽeg tɩrga y fãa gilli tɩ beemã ra wa tʋg n tɩ yãmb mosã pa tẽeg tɩrga. I'dilu bʋ yĩnga huwa aqrab littaqwa. Yãmb sẽn na n tẽeg tɩrgã, yẽ la wẽn zoɛɛga kɔ, yẽ n pẽ ne wẽn zoɛɛga. Yãmb sãn pa tẽeg tɩrga, wagra pa wẽn zoɛɛga. Dẽn kɩta mosã tɩ nabiyaamã sa salam sẽn wa n na n kẽ Maka, tɩ mak rãmb gɩdga t'a pa kẽed make donc zĩ-kãngã Wẽnnaam ne sika aro: wala yajrimanna shana'anu qawmin an saddukum an masjid haram an ta'tadu. Neb kisg yãmb yĩnga, yãmb be tara beem ne neb yĩnga, maa b gɩdga yãmba tɩ y pa tũud wẽnd ninga, tɩ y pa kẽed mak yĩnga, tɩ y pa tʋm ne dĩin tʋʋm yĩnga, ra wa tus yãmba tɩ yãmb wa pʋgẽ pa tẽeg tɩrg ne be. Tẽeg tɩrga tɩ yẽnna la Wẽnnaam data tɩ yãmb wa tʋg maan zʋʋge. Bara sã n pa tẽeg tɩrga na n maan zʋʋgame, maan tɩ zems sẽn segda yaooda sẽn segda yɩ wã, yẽ la tẽeg tɩrga. La ãmba fo sã n maan tɩ zʋʋg n yɩɩgã sẽn segda reegã sẽn ya bũmb ning fãa, ya goam wɛɛngẽ, ya buud wɛɛngẽ, ya zĩig ning wɛɛngẽ, tɩ segdame n bʋ saba. Wakat kãng mosã tɩ d na n kell n pa rẽ nɛ tõnd lislaambã mosã baa fo ma biiga tɩ fo nengẽ a sẽn yã bũmb ninga wã, aywa, a sẽn yã bũmb ninga pa fo yãabe, a n tagd ninga fo tagse. Dẽnd wakat b ra yɩ saba mos fo tʋg n dogla a sẽn pa yeele, fo ra wa tʋg n yeela sẽn pa yeele, ra wa tʋg n dõda a sẽn pa maane, ra wa tʋg n bao zãms ning n dat n dẽgmã tɩ yẽ fãa yɩa tẽeg tɩrgã pʋgẽ. Dẽnd tɩ b dat mosã Wẽnnaam sẽn yeele: inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas tahkumu bil adl inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Wa fãa gilli sẽn data tɩ tẽeg taaba, tɩ Wẽnnaam minim tɩ tẽega tẽegda nafra mumin dãmba, tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng tɩ dɩ tẽegdba. La wẽnnaam nafda ned hũumã, wẽnnaam nafda ned sẽn tẽegã, la nafda ned sẽn kelga. Wẽnnaam la soab ninga n yaa yolsg naaba, wẽnnaam naagd fãa gill n yolse. La wẽnnaam la kãnegda, wẽnnaam naagd fãa gill n kãnega. Wẽnnaam la soab ninga n maanda a yemsã segl sõngo tʋʋmã fãa gill pʋga ninga wẽnnaam segd segl sõngo tɩ d tẽ tɩrg rãmba, la d maan ne dãmba, la d tʋm sõms rãmba. Wẽnnaam bɛg fãa gill ninga. Wa sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. إن سألتم عن إلهي فهو رحمن رحيم، أنزل الشرع حنيفا رحمة للعالمين، رحمة للعالمين.